kaisa kwtal music video phai tongo, chini kwtal channel ni bisingtwi. Channel ni mung wngkha SL Tripura. Chini o music video ni bisingtwi bo bini channel no launch khaina thangwi tongo. Norok please kisa subscribe, like tei share khaijabai di. Hwnkhe o jaga chwng samung khailaikha, norok nugwi mankha na chini bukhuk, belai kheno famous actress Susmita Reang, hwnkhe chini takhuk Bis Murasing, belai jeherila bo. Hwnkhe chini camera o tongo chini Stephen bro, Hamchanai Studio ni owner. Hwnkhe tei kwbangma o jaga tongo chwng bai kwrwngjak chini dancers rok, hwnkhe je crew member je or set khainai rok, chini gari ni pilot hoite arombo khainai joto rok, chini chamung arrange ni hoite arrange je khainai chini singers ni hoite borok jotono no belai belai khe hambai yapharwi nai, norok no aswk sana muchungo norok please chini o video no like, share tei subscribe khaijak di, norok ni hamari chini logi tongkhai o channel ni bisingtwi norok teibo kaham kaham tei kwtal kwtal video nai mannai. Jotono no hambai. Hambai.